Kapitan Inteng! Marikuanang, umay kuman isubli jay ginatang ni Badong kong asay. Apay? Expired mo ten. Anya ka mo ten, Mare. Tagla ko ka iti expired nga asay. Sika man pa'y ti kaunaan ang nagreklamo, nga expired tilakok nga asay. Talagamot nga expired daw. Kita man. Daytan na expired ang nabayag daytan. Kasano nga ibagam nga expired? Saanon ang apgad? Anya? Sukataman dayta. Sukatak dayto, ikat nakagudwa mo taon. Ta pinagasin mi jay kagudwa. Kat idiramanan may, awan mo ramraman na. Sayo ibaga nga expired, itata nakagudwa yaon. Sukatam kide iti may sakilo nga asukar. Nayunay mo daytan. Sukatam no di mo kayat nga iwaras tao, ngaglaklako ka iti expired. Naa. Maperde tinagan mo kas kagawad, kan mapukawan ka pa iti customer, maray. Naa. Binot-boteng ko ani Marikuanang. Iso asinukatan na adagos iti may sa kilo nga asukar dyan sublik nga asayn. Ay na, naglaing ka talaga, tuyak. Di na amaw, nakagarapon gayam dyan kagudwa nga asayn. Di nakalibrita pa iti asukar. Dapat asintan. Siyempre, kastala ang ti dumiskartay ba daw? Malag timpla ka nga ruday ni ti kapita. Sige, mabit lang. Samita maun, damot asukar ta. Malas ka nuti at panimay, kagawad. Kasano ajak ag panimid, kat nalugi ak manan. Ha? Apay? Anya tinakalugyam? Ni Marituyang, expired ka no, di ginatang nangasin. Iso nga imay na pinasukatan iti asukar. Anya? Expired nga assign? Oy, awan mo ti amok nga ag-expire nga assign? Sino kataklatan, tapno awanan ti Rirey. Kunana nga min apirjan na kano tinagan ka. Ay, imay nakamanin winanto 3 Dahita nga ro ti pampanunutag. Dimla ko masinuksukatanan. May angag sa usaaw. Bayak man langan. Marwa mano kasta. Awan la siguro asukar da. Kasta nga ta? Wan kagawad. Patsyon na. Nay, agpilpili kamot iti tinapay alakog. Ang mga noong muntumanan isublen. Anya kamutin, Maray. Mabainak mo ta. Kasla di asin ngayon sublim akagkagudwan. Kayat mo agumata nga kuno saan. Kat gumatang ka na. Amukmut kay nga awan pa'y buwi na manong. Kasano nga, mom? Tantanawan na ka de, di tabalayaw. Amuklatan. Tasaan pa'y anak sayan dagitalakom. Agbuwe na mano ka nga rudan. Dua asupot at tinapay tigatangag. Sagay sa kamay kinebadong kao. Nasayat no kasta, Maray. Kabarbaro dagita tinapay alako kat. Kaidil-deliver dalaang itay. Good. Kukwak dayto adda palaman na. Kukwamot ni Badong dayto awan palaman na. Aw, manuaman, Maray. Ay, sana naimas na ito ginatang mo at tinapay, tuyak. Kasano ako namasaan ang naimas, kat nakagudwa mon ang nakagatan. Yung kay sublay, iki nagkatangan. Isobleg manan. Way, ni mga manapirde. Kano may bibos mo? Sukatanday ta ni Marikuanang. Ay, mabain ako. Si kanti mapan mangisublay no kaya mo. Yung kakideng, unay ka na ya. Nagdadakkel takagat mo. Kung dandanin maibos, ipasukat mo kita. Marikuanang, di kalilignusan akagawat dito'y kabildatan. Ay, puno ka di day taki no nam, kabadong. Puno, Maray. Aglalo no umiisim ka. Ay na, kaskalatin iger, Maray. Di nakman ang awan iti kasta. Huwag gayam. Kagap-gapo ni Marituyang dito tersinak itay. Imay matang iti tinapay. Way, namok, Maray. Hinan nyo ka din di tinapay. Pinapudno na. Isuday ta, ti umay ko isublay. Anya! Umisip ka di, Maray. No, saan ka lumaan?
Umay mo man na ni sublain. Ne, itak lang ang mga isubli Naperde nga min dayto tinapay, Maray. Ay, sa anak ang mamatay. Kabarbarula da kita tinapay. Kaya't mo ang makita ti pamanagnag, Maray. Kauwan, kasapulan nga ipakita yung kanyak. Jay pamanagnag. Dayta ti pamanagnag, Maray. Umay mo isublay, dita nagbasitan anat da. Idi kinagat ko na minsan. Jak nadlaw ang naperde gayamain. Idi may kadwa. Jak lata nadlaw. Idi may katlaw. Ijayain. Nadlaw ko na naperde gayam. Ay, sa anak ang mamati itiday tay bagbagam. Asan mo apat yun, Maray? Kano naglawag nga dabuot na. Awan ti makitak abuot na. Kaya't mo asawain, saan mo asukatan? Apay kumaasukat akat danda ni maibusan. Saan mo gaya makayat asukatan, Apay, papanam, Hindang agreklamaw. Mabalinaya ti kastamay. naa. Napirdi ti tinapay ala ko ni kagawad kunan. Wan pare, naperde talaga. Anya nga ti kayat mau. Ipasukat mau. Wan ko mga pare, naperde ba? Unang ang dandan ni maibus maon. Naperde nga rod pare, siyak ka titipat yan. Kaslasaan mo't anapirdi iti panagkunak. Ape asuruan na, kit kabisadok tinaperde, kin saan at tinabay. Saanin na kaya't asukatan ni kagawad kuan hang dayta. Ay, saan na mabalin na pare? No iday, kaya linukatam ko kahit nakita nga dabuot na, ingka kumain sukatan na. Saan ko nga rod mo't anakitan pare? Ang kinitabak, ang nagbuot gayam. Anda kinitab mo, dandan ni pa'y maibusan. Unya rag. Ay, una yan. Kanya makunam ngay pare. Kwa. Nagdodua ka pare. Ha? Kaya mo asawan, ayaw ng pailayang mait ni Marikwanan. Dapat kagawad mo. Ay tapnuawan ng tiado arire. Yawat mo kanyak titinapay. At to'y pare. Kahit ananum ngay. Kanag-akas. Ninay. Ninalngal mo mutin pare. Hapay ngay. Awaan na tiba sukat ka. Saan kan nga panagisukat? Ikan kalangan iti kwarta nga igatang mo. Iti kaslapungan at tinapay. Anya. Kasta ati kapitan. Nanakam. Naanaws. Kin manangasay. Talaga? Agpaisuan na nakamakin na anusak. Ay, uwin paray. Bili baking ka. Amom nga urnosay. Dagiti rumso ariray dito barangay mo. Mala. Yawat mo nga rutan. Yung kwarta nga igatang ka. Iti tinapay. Tama pa na kaun paray. Nakagatang ka, iti baro at tinapay. Why? Inikanap ni pare inteng iti kwarta. Nagswerte ka mutan. Ay, kauna. Iso nga no da sumarunong ay pasukat mo. Mapan ka pa'y nga umuna kani pare inteng. Nagsingputan ni Kapitan Nukasta. Una. Nan, ramanakman nga rod day taginatang mo at tinapay. Ay, sana mabalay. No kaya't mau, mapan mumit isukat day taginatang mau. Isukat ka, kat kinan kaon. Marimilyang, nanggatangam day tapaldam analabaga. Apay, di mo pa'y amaw nga aglaklako ni Marikwanag iti ukay-ukay. Ijay mo aginatang? Wun maray, adaw tinagpipintas alako na. Jak nakita. Ay katmapan ka, takalukluk at nagitilako na ita. Kastaya. Wun, ingkan, ta mga numaunaan na kati sa balay. Kukok day ti apalda, gatangak day tao. Ay, umay mon bayadan marituyang, tapno sanda ka nga unaan ti sa balay. Ay, maray, narigatan. Adamot kasta apalda ni Marimilyang, ngam nalabaga. Ay siya ngay maray. Anya akulur day ti napilay. Dayta color yellow. Ayun, gayam. Katgapota color yellow, nangingina. Apay ngay mo't anangingina. Color yellow nga raw. No ngay kulor na labaga ti alaan. Awanan ti color na labaga. Mala, ibagam nga rod numanaw, tabayada kaun, uray nangina. Anya ti makunam ba daw?
Bagay ko kadimo lang dato'y kolor yelo apalda. Nangalam iti dayta. Ginatang kaw di tatirsina ni Marikwanang. Ay, Bagay ko niya. ay uwinin na. Bagay mo. Nya pa yung ngay, ti may baga. Usarag daytoy no agpaili Agam niya, kita tamang ano alain na iti karuba tayo, ngagal-alay ti kumkumpurmay. Ay, wala niya. Mamumutin na kita karuba ta. No, da maibilang a kursunada da, alain dalatan. Sapay nangina ti pinanggatang ko ditoy. Kat ikama, iti pakabigbigan na. Ay, wag. Anya nga tano suratak day gayadan na. Anya nga, iti surat mo. Tuyang labadong. Anya, paldam day ta, apang iraman mo nga, tinagan ka. Mala, lang arudnagan ko no di mo kayat ti mayraman. Isurat ko dito iti tuyang kaborlisan. May mayat pa'y. Kadadak ka lang, tapno sa anda at akawan. Ay na, wow, Marikwanang. Ah? Nagpintas mo tanday ta suot mo a bestida. Bagay kan ka. Nakita kiti karton, Marey. Isu nga inalakon Imbag lang nga damat gunggunak nga aglaklakaw. Adapay ka di kasta, Maray. Apay, kayat mao? Ay, taiak padpadat ako ma. Adda, Marey. Gatangam nga ruda na, di may isa. Ay na, ibaglakit na yung tanda kapadpada na, Maray. Wan, addan pagpadpadaan ta. Inton bigat, no agpaili ta, isuot ta daytoy abistida. Adda amok nga umapal. Bayam nga umapal ni Marituyang. Sana balay, tadamot nagatang na apalda. Bagay na kaday. Jakpay nakita nga insuot na, Maray. Da maari milyang kan Marikwanang samo, dagiti agururay itilugan iti paradaan. Way, isuda, apayaya. Nakabistida dan samag. Way, agpadpada da, iti bestida. Siyak nakapalda aklaang. Kitman anungay. Kaya't kumutikas siya abistida. May mayat day tapaldam. Tada nakasurat na nagan mo, di tagayadan na. Mapan kunto isukat daytoy kini Marikwanang. No kaya nasukatan na. Apay kidinasan. Marikwanang, simangpit kan anaggapoy jay ilay. Damagampay laang kat kitkitaan naklangarudan. Nakita kayo ngamin itay kin ni Marimilyang anagpailay. Inururay da ka, tako namin agpaili ka mag. Agpaili ako mamag. Ngam nakita mo ngamin ngagpadpada kayo iti bestida kin ni Marimilyang. Ay wan, Marey, ginatang na di kapadpada ti bestida. Kaya't kumutikas ta bestida, Maray. Ay, awanan Isubli nga ron dito palda ginatang ka. Isublim manaan. Di mo kunaan, asan na mabalain. Unay kamutin, Marey. Isublem, kat kunam asinuratam day tagayadan na. Sinuratak tapno saan abigbigan dagiti karuba may. Saan mabalin nga ipasukat mo dayta? Ure agdarum ka, uno agreklamo ka. Saan mabalin? Ayan ni Kapitan Maray. Adday di barangay hall. Mapan ka ija ayan na. Nawaya kang agreklamo ijay. Ay! Nasakit ti ulo kada kayo kani Pari Badong. Apay ngay magkapitan. Itong galada reklamo yun. Dito'y lataayan ko ti papanan nyo. Kat siyempre si kangarod ti Kapitan. Ano sama? Sinuratam nga rodan ti bestida, isukat mo pa'y laang. Ay kat kartibo nun di gumatang. Ay ustan, luk-lukwen nyo ti tao. Ay, maudin da ito'y atulungan ka. Maudan, Kapitan. Kita man, nagadupay ti nakapila nga agpatulong kanya. Simingit ka manin. Itay da pa'y ang nakapila dagita. Ay. Kastaya. Ay saan mo nga isukat da itaginatang mo apalda? Ang mga nusika pa'y ti reklamo ni kagawad ko nang. Ay agruam ka. Ay na, Marituyang. Urean niya pa'y ti ar-aramidam nga agsirip-sirip dita. Jak sukatan dita sinuratam apalda. Sir-siripag lang mo't agong ungot ka. Asino kumati saan makaungat iti dayta nga style mau? Isungarod abal baliwa kun Maray.
Saan kun nga isukat, tabagay kumaday to palda. Kita nay. Kat talaga mo't abagay mo. Sige man, agpusipos ka pa'y maminsan maray takita man. Hap? bakit Oray la agbalon maray. Wag. Mayat, maray. Bagay mo. Hay, sinuratam itinagan mo, ita ipasukat mo. Ay nanatoyang. Saan mo ngamin alukwen ti padam a tao? Tapakadadaalan, kan pakaibabain ng mailaday ta. Ala sigay! Dinon, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Ni Kapitan Enteng! Badaw! Ayan, Mau! Umay ka man dito'y kusina! Apay aya. Ingkaman gumatang di tatirsina ni Marikwanang. Apay no sika kumangay. Na, kit-kita ang maglutluto ak. Sika, nakatugaw ka laang mag. Ururay nga rod ang makaluto ka. Kasapulak nga rod tiri ka daw. Iso timapan mo gatangaw. At titilistaan dagiti gatangaw. Anya, Ricardo lang, ilistan pa lang may. Anya ti panagkungkunam kanya. Kabaw? No saan mo amalipatan? Nya dagito yung listan nga. Ay sos, di mo man mauawatan nun. Nakasurat dita. Tiping alaya, dos nga. Wine. Saan mo nga ulit-ulitin nga ibaga? Ayan na yung paggatang ko nga. Dayta, 5 gasot. Mina. 5 gasot ko naman. Mala, mabana ka. Darasama. Mayak man gumatang iti arak kin sigarilyo, maray. Sa bagay, aldaw mo't, iso ang mabalin ti aglako iti arak. Apay, bawalin aya, maray. Nurabi ila ang abawal ti aglako iti arak. Aya. Ato, iti bayad ka. Nay, ado ti kwartam itaa. 5 gasot ko naman. Wen, maray. Inigkanak ni tuyang ka. Igatang mo amin iti arak na itaw. Ay, katu na. Kasta ti panang dungo kanyak ni tuyang ka, maray. Ada ka di kadwam dito'y paradaan, kwarab. Awan, tata. Napan nagitulod iti pasahero dagiti kakadwa ka driver. Ay kita ginumta. Wana, isumat lagayam nga daigam mo nga arak. Kahit paginuman tangay. Iyay kumaawan ti makakita kay. Di talikawd. Awan ti makakita ka data dita. Mapantang aruday. Tapno makaaduta. Marikwanang, nakitam ni Badungkaw. Kano imay gimatang iti arak dito tersinak. Arak ti may naginatang. Wan, maray. 5 gasot di kwartana. Ako na nga inted mo. Ay naglokon day jay abadaw. Apay aya. Linukunak manan. Ricardo ti kunak nga umay nagatangag. Ay sos. Kat arak mo ti ginatang na. Kahit sa dinungay tinagturungan na maray. Kalpasan na gimatang iti arak. Nagdiritso matanag na. Ay, sa dinungay ti pang biro kakenkwana. Tata betang. Kaslan na barte kakamitain. Saan ka pa yan nabartay? Sige lang, shot, kwarab. Nabarte ka ngarudain. Ako naman nabartagan. Makakangkanta kakamitain. Saan ka mabaling nga kanta? Ang mga nod na makangagking ka. Apay ayan wada makangag. Kit nalaing akamot nga kanta. Mangag ni Nana Matuyang. Maamuan na nga dak dito. Ewan gaya man niya. Ilam-lam mga gayam ni Nana Tuyang. Kahit ko talagang tiyag kanta. Sige lang, aginom ta. Mayam day ta kanta-kanta. Ay, kito na. No isuti ko na. Maray, saan ka pa'y anakaluto, kunam? Ay namaray, saan nga raw
Taimbaong ko ni badong ko agumatang itirika daw. Ngam sa bali mo't tiginatang na, kat aging gaita, saan pa'y anagaway? Anya nga'y tiginatang na. Arak ka na, kuna ni Marikwanang. Ket, saan ka pa'y ngarud anangan? Saan pa'y amaray? Takasapulak tilaya, asain kanda dumapay arika daw. Ay, nulaya, kas kadaasin, kanda dumapay arikadaw, adda dito'y balay. Ikan kalatan Ay na, agiamanak nga rod, ano kasta maray? Ay, ginastos aminin ni badong ko jay inted ko alimagasaw. Ikam tumat ngamin itidakkel agatad. Jay barya lang ati itid mo, tapno saan ang makapanunot nga aglukaw. Ay, siyak sa matentin na bartag. Wala. Kunamita sana mabalinti mabartag. Ay, nagadumay ngamin di ininumtan. Pag kunamita na bartakan. Ay, makakantkantak betay. Nagpandat ang aruda na nabartaka. Takas tamot lang ti marikrik-nak. Ay, kitagkantata na. Una, pigsahan tati agkanta. Anyat klase ataw day ja akumparem. Imbaon dala ang amapan gumatang itirikado. Anggam sa balimutan tinapnapanan na. Sino tidakdak ka matib akong pare? Ni badong aging gaita saan kanupay anagawid. Ha? Napanan na nga. Birbirukan nga rod ni Marituyang. Ay, naglukon day taaw. Napan kanu gimatang iti arak di tatersena ni Marikwanang. Ay, kita mantikas jay nga aramid na. Imbes arikado tigatangan na ang arak matan. Napan siguro naglimang anaginom. Ay, di mo tultuladan da di akumparim Daya mat inararamit ko akasta. Ibagbagak laeng, tamangan nutuladam. Idi imbaon na kamapan gumatang iti sabon. Insublik pa iti baryam. Oh. Yang saan mo't asabon ti ginatang mo? Ha? Ay, saan aya? Suka ti ginatang mo. Ay, adu nga minti pampanunutak. Iso analipatak. Na, Iso adinak ikong kumpara ka ni pare ba daw. Tasabali No saan pa'y laang nga agawid ni badong kaumaray. Mapanakon ag-report ijay pulais. agawid day jay mare, ay unayin adaanag mo aya. Kat jay ngay limagasot ko. Kasanaw, inutang ko pa'y day jay ijay bumpay ajak pa'y nabaybayadan. Hindi ko na sana pinagmasdan Na, ang iyong ganda. mangmanggag mo day jay mare ay. Un mare, at kanta mo. Apay, di mo maibusisan. Bawat ngiti mong may gayuma. Limat badong kaw. Agjojowi da kan di kwarog. Kat madlaw anabartek dan. Sigay, tatuntunot no sa dino ti pagkankantaan da maray. Ijay sa maulaod. Saan maray? Ijay daya. Ijay sa abagatan, mare. Ijay amyanan siguro maray. Na, nagrigat mo't atuntunan, mare. Makaulaw. Ay, nabartek dansa. Tungan, anda nang kung agkankanta itay. Di aya. Kasang sangpat ko lang amin tanag itulodyak ti pasaheros ijiele. Tuntunag man no naggapuan day tangag kankanta. Saan pa'y ngamin kat anagaw-awid ni Tatam Abadaw? Diyak matlaang nakita iso na. Kano naginumdan sa kinikwaraw? Diyak mat nasang patan ni shit. Awan mat dito'y paradian. Ada mat dito'y tricycle na nga nakaparadiad to'y nga. Malatay nakbirokan ni Tatam Abadaw. Boy amon. Tano makitak ni tatabadong. Ibagak nga agawid nga diagus. Warag! Agring ka! Abayaya, tatabadang.
Saan ka di nga kanta tay? Gatuan, nalpasan na di kantata. Damagin nga rin ka noon nalpasan. Nakaturog ak matay. Ay, sandal sapay nalpas kang kanta ita. Piksante ak sao tatabadaw. At maangot ko nga umas asidig dito'y ayanta. Ay, sus. Mga nunin na namatuyang daytan. Aglamang ka nga rodan. Sa dinugay ti paglambagak. Hindi to'y sirok ti lamisa na pag-inuman ta. Sige. Partakam, umas asidigan ti mga angot kao. Di na ka makita dito yan. Basta di ta kalatan sirok ti lamisaan. Awan ti makakita ken ka dita. At da magic day ta sirok ti lamisaan. Uy! Adya kayo gayam lang dito nga. Di mo pigsahan ti agsa utungan. Ay, unan niya. Way, aglam lamang mat ni tatabad yung dita si Rokti lamisaan. Ay, kung namin nunin na namatuyang ti umasasidag. Ay, katno, biro ka na ka. Ay, inakman ibaga nga adya ka dito ilikod ti paradian me. Ay, saan na ito nga? Ag-awit ka kanon. Ay, diyak kayat. Ginom tayo pa eh. Mapan ka gumatang iti ara ngay dumuntayaw. Ikang ka iti kwarta. Aram di mo'y bagbagakin na namatuyang nga. Ay, sige. Naguray ka. Taitag ko king kajigatang mo. Ando ti kwarta ni Tata Badaw. Agawad, gumatangak man. Ay, apay nga ita kalaan makita. Umay ka man dito ang tungan. Ay ayaban na ka ni Kapitan. Ay, apay nga, kapitan. Saan kan samot na makitkita? Agpaspasa di ak gayam. Ay, anya gatagan. Mabisidakin. Itayak pa'y nga agur-uray, iti mangilibre kanya. Gumatang ka man iti merienda ta, tungan. Kuha ngay, kapitan. Kagawad ko nang, ada mangilibre kanya kun iti merienda. Ay katswerte ka, Kapitan. Ay, ilibrik ni kapitan iti merienda ko naman. Ay, salbak. Ayan na ngayon, Jimbaon ta gumatang iti ara. Uwan nga raw, Tata Badaw. Nagbayagin na napanggimata. Nayaw awan sa matay. Ang mga nun na itulad mo't kanyakan. Kahit mo sawang, nayaw awan kamay? Napanggimata ang angang binukbukudan nan. Ha? Ang mga no kastangag paisaw. Nantutri na ka. Kasmut lang nga iti inaramid mo kininanatuyang. Malang kasulutan ko araw. Nagmayat no, ada mangilibre kan ka iti merienda. Ay, mayat nga talaga. Kanayunak nga, gistambay dito itersi na ni kagawad ko anak. Itala nga ada nang ilibre kanya. Ay, siyak diata, kapitan. Di kwa ngay, umaymat kumatag, palibre akin ko na. Ay, uwan, sa bagay, adi pa'y matkay di kwarta. Hoy, tungan. Ururain na ka kinitata ba daw? Uwan gayam? Anyang uwan gayam, tungan? Imbaon mi nitungan nga umay gumatang iti arak ang kail. Imbaon nyo? Imbaon mi kinitata ba daw? Ayan na day ta ba daw? Ha? Kwa? Itay pa abirbirukan ni Tuyang. Ha? Ay, kwa? Kadwak nga aging inaw mangkail. Ay, ayan na, tay bagak nga gawid. Agdandanag ni Maritoyang. Ay, hindi nagkuyutin na paray. Bayaman magnaak nga gaway. Nasken aguyo dun katapno mapilitan ka nga gawid. Ay, diyak pa'y nga ron makawawit paray. Na! Saan ka makawawit, kitni? Nasipngitan? Wine, napudot pa lang ti ulo ni Tuyang ko ita. Ay, basol mau. Apay ngamin adi mo ginatang ti ipagpagatang na. Datan dito'y balay mi paray. Na. Ay, Mari! Adan ni Paribadong! Ay, ang yaman na kapitan. Tainyawid mo dito'y balay ni Badong. Una. Kahit panawan naklatan paray. Ay, anya pa nga taramidat. Ay, pang-urin na dito yan ko paray. Da. Di na laki may salakan ay. Ay, kat basol mo gayam. Ay, tanggapin mo ang dusa mo. Umunag kan Badong.
Saan ka nga gungungit kanyak tuyang? Umunag kan kunak. Ay, sus. Delikado kan ba daw? Hagsagana kan. Ricardo jay kunak amapan mugat hangan. Ngam sa bali matinararamid mo. Ay, kuhaan na yaw awanak nga ro tuyang. Kanya na yaw awan. Ah. Narigat ka di abiro kan jetersina ni Marikwanang. Kaadalaang mo di tasangwanan ti balay. Ay, una niya. Na, tamapan mo pa'y latan-awan. Sigsigaraduak lang, nga ditatayan na. Kas ka lamang luklukaw. Ha, inton maminsan, saan kan nga ibaon amapan gumatang. Tapay ngay. Si Kaki Dimay, na minsan na lamot na nayawawan. Si kan tagluto, tasyak ti mapan gumatang. Nay, tapay ngay. Baliktad sa. Rumbang lang, sayang ti kwartak no si katibaon kaw. Ay natatabadong. Noan niya timbaon ni nanatoyang kan ka, iso ti aramidam. Tapno agin naawatan kayo natlang. Ala sigay! Didan, tinagipusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Ni Kapitan Enteng. Ay na, ay, nagmayat ti makimarites niya maray. Wen nga rod, Mare, saan ama puputan ti oras, katnay, panagluluto gaya man. Alas 3 pa'y laang mo't iti malam, agluto kan. Ay, nay, nasa papay ngagpaiso Panagmimerienda ko ng kidiya. Ay, wen gayam. Dandanik na lipatan. Ay, anya nga iti mamerienda di tabalayaw, maray. Awan nga rod. Iso nga ayabak ni Kwarog, tamapan gumatang iti meriendaan ta. Ala, payapayam nga rudin atanay, medyo mabisina kaun. Aguray ka, tanay. Ada lumablabas anangisit avan. Ha? Nangisit avan? Na, abay anakigtut ka. Ay namaray, agal-ala iti bakit na ita. Anya? Aglamang ka, darasam. Ay, kunak man no ubing laang talalaan da. Patigayam bakit itan? Ay, saus, delikado ni Marikwan ang ijetirsina na. Na, ay, alaan da nga ta. Apay katasaanan ka baka mutang. Kat no ba akmat? Kwarong, nakitam ka di jay nangisit avan alimabas dito balay. Apay ayan, tay. Kat no naglemlemeng kami kaninanam atuyang. Ha? Apay ang naglamang kayaw. Kat no agal-ala iti bakit day jay avan. Sana ka madanagan. Bakit mo't gayam ti alalain da? Ay, ingkamankit di kitaan ni Marikwanang no adda pa'y di tatersena na. Apay ang tay. Ay, amangan no inalan jay nangisit avan. Kagawad ko nang. Kagawad! Oh, wadak dito, yang payaya. Ay, nasayatad da kagayam dita. Umay kakitaan, wadda ka pa'y lang dito itirsinam. Ka, sa dino kumaaya ti papanak. Kat wadda ka no van nga agal-ala iti bakay. Van nga agal-ala iti bakat. Isumati ko na ni Auntie Kabanang. Nay, awan mo ti kasta nga mau. Ay, agan-anad ka kagawad ko nang. Ado ka nun abakay ti inala day di nangisit aban. Ay na, nangisit pa imot nga rod avan. Apay, oray nga tabaak, alaan dalata. Kunamot ni Auntie ka basta bakay. Nay, nangisit mo't avan day ta lumabas di ta kalsada. Ay, aglamang ka kagawad. Iso day ta di agal-ala iti bakay. Ay sus, makapadanag. Ay, badawng! Badawng! Ay, abay, makapadanag kamay. Ay, nahailamang nak, badawng. Naapay aya. Basta ilamang nak, darasam! Kapag ilang mga kinggangay. Ay, nagbayag kan, kat daytan di nangisit avan. At ang agpaiso nag-isit aban di ta kalsada. Si Mardang di ta higayt. Agbirbirok dayta iti bakit nga alaan da. Ay, narigat ay, nuwalain na ka. Uwanin natin ang luto ti kanek.
Ay, umay ka. Tayo-sel-sel ka nita kabinay. Ibagamot ano awanan din nangisit avan ang nagparada di taigit ti kalsada, kwarog. Ayun gaya man niya. Nalipatak matan nga imbaga. Awanan dyan ang isit avan, kagawad. Ay, si kakit dimod. Ay, nagbayag mo nga imbaga. Kanagriga taglumlamang. Kapampanaw na lang, Mike. Adda ka di tao arimwar itivan. Awan mo't nakita ka rimwar. Inasitgam ko maa. Jakayat nga eh. Noong ay sakti alaan da. Kasano ko maasi ka? Kat kunamot abakat laang ti alalaan da. Narigat ang timayramraman, kagawad. Ay, sa dino ngayon tinagturungan da di anangisit avan. Kumusta nga tanda giti padak ababakat? Tuyen! Hoy! Rumor ka dita kabinitay. Awanan dyan ang isit aban. Sigurado ka nga awanan. Way, nawanay. Nagpadaya. Ijay ti pagbirukan na iti bakal. Kit bayama. Taado ti bakit ijay daya. Apay, talaga bakit laang talalaan da. Katun bakit lang? Ay, pati kumalakay mo ito na. Taalain dan ni Parinteng. Sigurado nga da di barangay hall na ita kapitan. Yat mao nga alaan da ni kapitan. Asino ngayon ti kapitan tayaw no alaan da? Ay, ka-automatic asa ko na. Ay nabadaw daksang gasat. Napaay manunday tang arapaap mo. Tabakot laang dal alaan da. Di ba nang? Aglamlamang kakaday. Ay, wen kwarog. Ay, nakita nga mi dyan ang isit avan. Rumor ka ditan. Awanan dyan van. Ay, nasaya at matno kasta, kwarog. Saan siguro nagsublipay dito dahil dyan van, antay? Day, apay anak ko nam ti kasta. Una, tawan makita da bakit di tayo amaalat ha? Wen tanaglemang kami ababakay. Apay nga tangal alaan dati babakay. Anuan da nga ta? Day tamot nga rod ti dakkel aburbor tsa kanyak. Amo nga tan ni Uncle ka, ti may papan iti nangisit avan nga agal-ala iti bakay. Kuya, kapana ko na di bangkat. Sumurot ka. Na, amom nga addavan nga agal-ala iti bakit parwaran na kidain. Nay, apay, saan mo kayat sumurot nga agbangkag? Ngam numapan ka makikaroba ka dagiti ko kumarim? Awan may kabutang mo. Narigatan, taadan dito'y kabildatan jayvan. Apay, kayat mo nga alaan da. Ay, saan mo ta? Diyawanan, dituyang ko adungdungway, no alain da ka. Ay, mala, makaamukan ijay bangkag. Kat no adagdamagkan ka, no sa dino ti ayan ti agnagan iti tuyang. Ibagam adi mo am-amu day tabakag, ta? Ha? Tapay kumabirukin da ka. Si kapay may, ti paginteresan da. Siyempre, bakitak nga rog. Nagdamag-damag dagitan. Am-amu da amin anagan dagiti babakag dito'y kabildatan. Ayun na niya. Dito'y kalaing nga rod balay. Ta siya ako, ti mapan nagtrabaho. Nay, nakadaligap-kap kamay dito'y ruwar ti barangay hall paray. Ay, nagpapaanginak nga ron. Apay, awan na ngay, di taunag ti barangay hall. Ay, napres-pres ko itirwar Paray, nadlaw mo gayam, di nangisit aba na limabas dito'y barangay tayo. Apay, adaya? Nay, unak man no amom amin na mapaspasamak dito'y barangay tayo, pare. Nakaturugak siguro. Apay aya? Ay, agasam day tangay. At dagal ala iti bakit dito'y barangay tayo? Angam sika, nakaturog ka lang. Adagal ala iti bakit? Iso nga rod jay ko naking ka nangisit abahan, pare. Ewan na damdamag ko. Ay, naudi ka iti damag, pare. Si kapay mo takapitang ti maudi iti damag. Ayan day taan ang isit avan. Nay, birukam kanya nga. Diyak ipalubos nga adda agbasak-basak iti barangay ko. Imaydan, naudin ti aksyon mo, pare. Ha? Kit day to'y laing ti may baga. Anya day ta? Naskay nga gridam kayaw. Taday ta nangisit aban. Alain na amin na babakay dito'y barangay kabildatan. Patigayang bakay? Umawon dan? Inteng, sa dino ti papanam.
Kay mapanak iji balay ni Kwarog ta inak makikapay. Kit si Kangay, papanamit. Ay inakmat ijay Teresena ni Marikwanang. Ha? Ta kumusta agman? Aging gaita, agdandan agakpaylaang kay. Madandanagan ka iti ibagbagada ang nangisit avan nga galala iti bakay. Patpatyam! Kaya't mo asawain, saan ka mamatay? Jakpay nakita dahi ta nangisit avan. Ay nakitak. Nakita mi kan ni Kumari Tuyang. Ay nangisit a talaga. Saan ka paylaang amamatay? Na, agal-ala kano iti bakit? Win nga road. Kung kunan ni pare badong day ta, amumbatan day ka, nalaing nga agaramid iti istorya. Ni Marituyang tinakangagak, idi may ijabalay. Mamati ak ano makitak nga daalaan da bakit? Nga, urayang paylaan nga daalaan da abakat. Jak nga ron mamatay no istorya laan. Ay, no syakla amay sa, mamati ak iti dayta nga istorya. Na, apay, naggapuan ayan dayta nga istorya. Hel? Imbag kumamot no pudno. But nga na kailangang ababaka. Daytoy ka tirigat na kapitan, no adda maiwarwaras adakas nga istorya. Ay, uresi ka, apektado ka. Katawanan ti gumatang diti Tersinak. Ay, puro babakat ti umay gumatgatang. Kaduan na ababakat ti umay gumatgatang. Kaadami dagiti ubing. Babalasang. Babaro. Lalakay. Mabuteng dan, kasanaw, ti agwarwaras adamag. Agraman kanumot dagiti lalakay kat alaan dan. Day tati ko fake news. Damagak man, kapitan. Pudno aya nga agal ala iti bakat di nangisit avan a lumablabas diti barangay tayaw. Jak mamatay, tadyak pa'y nakita day ta nangisit avan. Ay, nakita, kapitan. Talaga nangisit avan day jay. Nakita, nga day nala na abakay. Awang makiiday. Bulagayam, di ka mamatpatay. Aginggat di mo makita nga agala da iti bakit. Ay, ngamsaan lata maikatinervyos kaw, kapitan. Laklaka aya ti alaon ti nangisit avan. Ay di ka agdanda na kagawat. Tapay. Ang mga no sanda kayat nga alaon ti baak. Ay, sapay ko mga ron atakasta. Sa kang sirip-sirip di tatawa, Tuyang. Tadyak nakita itay ginangisit aban na pagbutbut nga. Awan tinagdamag ka, no sa dino ti ayan ka. Awan, Mike. Ay, imbag lakit dahin. Dadag mo na ya. Laklaka ngay ti makumaw. Sa bagay, rumbang laing nagdanag ka. Tadyak kapitan tayaw, di namaw ti mapaspasamak dito barangay na. Ay, di namaw. Saan nga raw? Kasano? Kaya lang maturog mo tiraramidin niya. Ay, unay moten ni kapitan. Rumbang ko mga lain da. Saan ada kayo ababakay? Sino kumangay? Dagiti kapitan na. Saan na mo ti trabaho na? Ni kumakumpari nga inteng. Maturog lang, tamo na. Kapampanaw laeng ni Marituyang dito Tersinak. Ay, nagapapura nagawid. Nagtureda na rimwar. Nagpartak nga ro nagawid. Siyak, imbaunak ni ante nga umay gumatang. Kwarog, ginanggisit afan. Dayjay aw. Ha? Sinardengan na ni Nana Tuyang. Kita mau. Linaw katamdan Jerry daw tivan. Nay, doa lalaki ti rimwar. Ay, sos, alaan dan samot ni Nana Tuyang. Ay, pudno gayam nga agal-ala iti bakat. Ay, kunak no chismis laang. Ha? Amo kong ti aramida kagawad. Ay, jak makapanunot, gapo iti nervous kaw. Awaga kadagos ni Uncle Kaw. Ibaga kang alaing da ni Nana Tuyang. Darasam, sakbay amala daw ti amin. Sino kayo nga basak-basak dito barangay ka? Ay, imbagtadakan, kapitan. Kaya't dak nga alaan dagitoy akumaw. Anya ako mau asa-asawa mat. Batan nyo ti kumarek, nay. Nabayagan na birbirukin mi dahito abakat. May rupaan mi ngamin. Ha? Iso ni Tuyang. Sumad, ngam agure ka. Apay abirbiru ka nyo ngay.
Ket no dakkel ti utang na kada kami. Ay na, Kapitan, di mo patpat yan. Kumaw dagitaw nga agal-alay ti bakal. Ay, ipakita yung man kanyak ti pamanak na kadakkel ti utang na kadakayaw. Abay, bayadam. Bayadan nga. Kaya't kula makita ti pamanak na. Diyak ipalubos nga basta latan alaan nyo dahi ta ako marek. Wan, Kapitan, saan mo nga ipalubaos? Pamanaknak gayam Mabit lang. Yap! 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 Ayan da kiti kalaban ng kail. Ayan da. Kalaban mo't asasawam. Ah. Iti adada, naglamang ka di talikod ti dakkel akayaw. Ay, son mo tanggal. Agtay-tay mingak lang. Kinasarita ka, dagiti naglugan iti nangisit avan. Dandanida inala ni Nana Tuyang. At damo gayam utang ni Marito yung kadakwada. Anya? Inlumangan ni Marito yung di utang na. Iso sinurot damo dito'y barangay tayo. Ay, anya mata ni Nana Tuyang. Binutbutang da tayo lang. Kinasarita ka, nanaskan abayadan na ti utang na. Tapno di da surut-surutin. Kat kasanungay, Mare, nakabayad kan iti utang mo? Wan, Maribanang, binayadak kami nun, tapno sardingan da kun asurutan. Ay, si kalaang matgayam ti kasapulan da. Ay, pasensya kan, Amaray. Tanay, nairamraman kayo pa'y. Narigat sa mat aglemlemeng kunamsa. Tila paglemlemeng akno kasta nga addaday ta anangisit avan. Uray siya nga rod, Maray. Tila pangisil-silsilan kanyak ni Badungkaw. So ano adda utang mo, nasken abayadam adagos, Mare. Tapno saan da ka nga umay tontontunan. Sa mo ibaga ako umawda. Ay na toyang. Gapuken ka, napabut nga dagiti padam ababaka. Ala, agbayad ka ngaming iti utang mo, adi mo kat ilamangan. Ala, sigay! Dinan, tinagipusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Ni Kapitan Enteng. Apay kabadong, anya tigatangem, taitay kapay anak katakder di tasangwanan ti Tersinak. Nakatakderak lang, Maray. Kat gumatang kan ang araw, tapno daganas mo nakistambay dita. Makakapiyak kay. Kaya't kukumatay ito'y tinapay, Maray. Ay kagatangem mo na. Hanggang apay yung makikita ni Kwaraw, Maray. Ada ni Kwarog, ngam adala nang ibaunan ni Kapitan Kenkwana. Kastaya. Apay adamdamagam aya. Awan gayam ni Kwaraw. Isa... Alay ka, dito isang asupot at tinapay, Maray. Nakaw! Na! Ay, kabadong! Bayadam day ta intaray mo! Atay, Kapitan Tuyang. Nay, anya day taawit mau. Damagang pala. Tinapay akit kita. Nangalaam. Iyay tersina ni Marikwana nga. Inutang mau. Ipadpada nagtumagking ka nga guutang. Imposible aginatang mau. Katawan mo't kwartam. Apay, masapol ang mamuam na kita ba na gaya. Agtimpla ka kay Dain, tay Kapitan na ito yain. Anya, basta latan intaray ni Kabadong di may sasupot at tinapay. Wan nga road, Maray. Ay, naamuan na laang nga awan ni Kwarog ita. Intaray na mutlatan. Da, apay ngay. Ay, ningamin Kwarog ti kabutang dagiti nalalastog diti kabildatan. Ay, won, tanaturod kami ni Kwarog. Iso nga inala ni Kapitan Inteng nga agbalin at chip tanaw diti barangay. Ikuun ket ita taawan ni Kwarog. Kayat nasawan nga aramiden na ti amin kayat nakalukwan. Nagkapo nga kiti Tersina ni Nana Kwanang. Kat na ibagahan na kanya kang intaray ka nun ni Tata Badong ti may sasupot alako na tinapay. Ay, saan na binayadan? Intaray na nga raw. Sus, naglukon da dya apari ba daw? Naman na lang nga awanak. Agarami din iti dakais. Di na mo asimang pahitakaon.
Kaya napay di na amaw nga adaak a kapitan. Mas kabuting nakngamin nga mitisi ka. Aya, Abay, no kabuting nakakumakas kapitan, di saan ko mga agaramid iti kalukwan. ay wanan niya. No naaramid na iti muna, siguradong aramidan naman inday ta. Wana, Anya ngay nga rin ti aramidan manggail. na, anya nga agpaiso ti aramida ko ngay. Panunutin na pailang. Panunutag narigat ti agdisisyon latan. Marigatan kan samot nga agpanunot ang gail. Si kan samot nga minti mabutang kini kumpare mabadaw. Nasaya at mataim may kadito'y tersinak, marituyang. Umayak gumatang, Maray. Amom ka din ti inaramid dayjay akabadong. Anya ngamin ay ti inaramid na. Oh, makitam dayta. Agin didiam mo ka maden ako nak. Ay na, Maray, adda inyawid na atinapay. Kit kuna namut aginatang na. Anya ginatang na, intaray na latan. Saan na binayadan? Huwan. Apay, saan na nga imbagaday taken ka? Ay na, saan nga rod, Maray? Ay kat pasensya mo na ni Badong ka. Adda ngamin kasta nga ugali na ka. Anya aklase nga ugali. Ti basta latan, mangitaray, iti kayat na nga itaray, asaan na bayadan? Ay, adda ngamin pakarwon na. Saan na mabalinday ta, Maray? Ireklamo ka ni Kapitan Dayta abadong mau. Ay na, Maray, saan mo matan ang aramidin dayta? Mano ay ati bayad jay tinapay. Bayadak laang ngayon. Adda pagbayad mau? Adda mo. Sige nga rodon. Bayada mo ta saan kon nga ireklamo ka ni Kapitan. Sige, Maray, mabit laang. Terwar ko jay pagbayad ka. Binayada ka jay intaray mo at tinapay. Nagkunaking kabayadam. Kaya't mao ti maireklamo kin ni Kapitan? Maibabain ka ba dong? Maungtan ka pa'y. Ay, saan ko akabuting dayta, kapitan? Di ka lang amin mabaing. Pagbay na kumangay, dayta nga inting batingtay. Ni kuwaro nga ti kabuting kaw. Takumidaglatan. Angam ni parinting ngay. Uray layat-layatak iti danaw keng kugtar. Umisim lata. Nagturad kan ngagsaw iti kasta. Di mo pa'y ngamin nakita kat ang nakaungot ni Kapitan. Apay, saan ka amakadlaw, Kapitan? Ay, anya dayta kagawad. Imado ti loko-loko dito barangay tayo. Imado aya? Wen, iti rabi agpukpukaw dagiti arte, kat agbarsak dapay iti balay. Na. Diyak mo dayta mapaspasamak Anya nga iti aramiden dagiti tanod mo, Kapitan. Apay adida grunda. Ammom no asino ti kalastugan dito barangay tayaw. Ne, ay asino man dayta kalastugan? Ni Kabadong. Ayan ta kasaritak to. No kayat nati makisaritakan ka. Sakti kapitan din nakidin kayat. Nasken anaturod ka sumango ken kuana, Kapitan. Naa, taapay, anyat pagkit kita am kanyak. Kasla ngamin naturturad ni kuwarog ngam sika, Kapitan. Ay no naturtured akpay sakti ng tawidan na ititurod na. Ay, nagmayatan ti agigop, itidigaw, kwarawg. Romuald, ang sinaturay. Naglalaban tayo. Angkal, ni kumparim abadong dayjay, agpukpukaw iti karsada. Aya, Hey! Kita ngamin at itatawa. bayab nga agpukaw, aginggat agpaparaw. Naglalaban tayo. Saan mo nga anawaan? Kita nga agigupak. Nungay at madanog na ditarwar. Mawan madanog na, danag mon aya. Sakti nga tuturidan dito yung kabildatan. Ha? Romuald, sakiti kaya na. Talumaban. Na, Naglalaban tayo. isu ka no te katuturidan. Bayam dita. Marituyang, bagbaga mo't ani badong mau. Apay, Maray. Aday naramid na, Maday. Saan mo nga amo di inaramid na idirabi Di pa nagpuka-pukaw na. Nagsapa ak anang rekep, gapo iti nervyos ko.
Nabarte nga main iso akas jay. Isu nga rod abagbagaam. Ay namaray, uray bagbaga at aramidin na latta. Ket kasanungay, baybay antayulatan akas jay ni Kabadong. Ni man kapitan, iso kuma at imang bagbagakin ni Badung ka. Kabuteng samot ngamin ni Kapitan ni Badung Mau. Ay katbay amlat tangaruden akas jay ni Badung kaw. Kasano nga tadaytan Marimilyang. Awanan ti mayat arumwar di tababalay da, gapo takabuteng da ni Kabadong. Wan nga raw maray. Awan mo tanti umay gumatang dito tersinak. Ay wan taakabutang dangarod ni pari Badong. Ay, dumanog ngamin kanuno babartag. Agpok-kapok pay kunam Narigat akalabanan ni Kabadong. Iso asaan nakamasdaaw no kabuteng ni Kapitan. Kat, asino ngay nga ron ti mga nawakan kwa na. Amin mat akagawad kat kabuteng da. Nang runa no kastaan na bartag. Ay, unay lakit din aya. Paray! Parinteng! Nagsabat ta dito'y kalsada, paray. Uwan nga ron, paray. Nagmayatay, dito pa nagsabat ta. Nabartak kan samay, paray. Ay, kaya't ko, no mabarte ka. Naturturida. Napigbigsak at dumanap. Saan? Dakas ti dumanog, paray. Ha? Ay, pagpraktisan kan sa. Makapanirbyos, Nagtakrot ka na, Kapitan. Saan nakasta, paray? Daya mo't Kapitan at takrot. Kitsigangay, takrot a Kapitan. Ay, umasidag ka, taag din na rin ta. Saan tadakas ti dakaapa na? Kaya't kung nga rin niyang laban ta. Tinasayaan, agawid kan, tapno mausawan ka. No ngay diya kayat. Kanya nga ti maramidan. No di mo kaya ti agawid, siyak ti agawid. Nay. Apay nga, panawan na kan. Kung nagmagking ka nga aglaban ta, pare. Nasaysayat nga aglaban ta intun saan ka anabartak. Takrot ka hindi, Kapitan Awan sirbe, Kapitan. Anya timbagbagang kin ni Kapitan. Di ka lamabain. Adaya, may timbagak kingkwa na, amaday. Nakita ka nagsabat kayo dita kalsada. Uray mula intudo-tudo. Intudok lang may lugpap nga agong na. Apay da ka saya. Imbagata na anos ni Kapitan, kat saan nakatinutupan. Imbag ko nama, taday lang tinaramit ko kingkwa na. Kasanungay, noon nakaungata, kaya dinanog king kinugtara. Saan agapaw tapas pasensyaan na ka ni Kapitan? Aramide mo, ti kayat mo nga aramiden kan kwa na. Mas pasensyaan nga. Di ko nam, talaga takraut na ita, Kapitan. Intudo-tudo na ka ni Tata Badaw. Ngam binaybay amlatan nga aramidan na daytakan ka. Pinasinsya aklat ta kaanakan. Aging katano agpasinsya ka. Marmarwaman day tatawa. Ha? Una niya. No, just la ipapaubayakan ka ni Tata Badaw. Agpakita akon Ha? Di pa nagkunang panawanan tapno ikak iti pagnakman na awan port. Gatwa na. Ay. Ipukpuk ka na, takrot ka. Saan nakatakrot? Napayaga ko na Kapitan. Ita lang ada nang ibaga takrot, ha? Kayat mo sa wine. Naturod ka ang kail. 10,000 at iturod ko. No kasta nga raw, ipanagnak mo iti dadya kumpari man naturod ka. Uwan man. Sana ko na makibiyang nga ang kail. Baka mukan kan kwa na. Kagawad, mangrikap ka batin. Apay nagsapa batin. Mangrikap akon, Kapitan. Ay, dakasan. Mabartak manin ni Kabadong, kat umay agwala dito tersinak. Marmarwam day jay a people, Ngarud masabat ko kuma. Apay, no masabat mo, Kapitan. Kabaulam alabanan. Ay, 100%, Ala, aglisi ka, Kapitan, tabang rikupakaon. Uray na lawag pailaang. Ay, agwala ka. Day tamot ni Badaw, nay. Isuti sumungat. Ay, delikadaw. Ha? Saan ka mangrikap? Ni ita apay. Buya ti pa naglaban mi. Aglaban kayaw? Uwan Nay, adaytan. Nagkita tamad langay, takrot na, Kapitan. Kunamlan asinaw, Kapitan. Saan nakatakrot? Panagnakamman nga rin ita.
Ah, nay. Nay, inlayat na ni, oh. Nay. Nangatubagante kong tarmo Oh, una, apay talaga mo. Kunak man no di mo may ngato na gitisakam, gapoy tirayuman. Na, adupay la sa umot. Ay! Umangon ka, tayo panagnak mo, anaturad ka. Diyan mo din makabangon. Ay, tulungan na mo din na marikwanan. Ay! Ikaw, Ay! Ay, nasaya at mo. Tainikam iti pagnakman ni Badong ko, Kapitan. Ay, kunak no, guraan nak, mare. Maragsa ka nakpay kidi, Anya? Nakayat ko dyan naramid mo kin ni Badong ka. Ay, mare. Ayan na nga ni pariba daw. At dayjay balay may, Kapitan. Mabutang arumwar. Kabutang naka. Ay, ibagam adi ng tuwar aramidin ang nagiti jak kayat, Won, Kapitan. Amo na daytan. Eh, jak kayat nga agwala-wala kan agpuka-pukaw iti rabiin ni pariba daw. Nakalistan day takadagitisan arumbang nga aramidon na. Oh, eh, saan nga galalatan iti lako ni kagawad, Naibagak matan kan kwa na dayta, Kapitan. Very good. Kamaw dyanan na. Di nang tagtagibasitin ti kabailat. Siyak ti katuturidan a kapitan. Idi pa'y nga amo na dayta, Kapitan. Limas kog lang amay. Itaban pa, arimwar ka, ay balayaw ka ba daw? Ay, Juan Maray. Saanan ang sakit na dinanaw kang kinugtaran ni Parinteng. Tagtagibas hitam nga minunay ni Kapitan. Uwin nga ron, Maray. Amok itan. Ang naturid gayam na ita, kumpare. Isaw ti katuturidan nito'y kabildatan. Kat ni Kwarog ngay. Ay, segunda lang ni Kwarog, Maray. Number 1 lat kagayam ni Parinteng. Ay na, tatabadong. Agnakam kamot nga taytan. Ala sigay. Dinan, dinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Ni Kapitan Enteng. Badaw. Ayan na nga, jem pagatang ko abagas kang ka. Anya, bagas ko nam. Kawan, inikan ka iti kwarta paggatang mo iti bagas. Ayan na nga, kunak agumatang ka iti tersina ni Marikwanang. Kit iso may tinaggapat. Ayan na nga ngarje bagas na ginatang mag. Ay, bagas yung pagatang mo. Kunak manulod. Anya alod na sasawam. Lod ati cellphone. Pinaglod mo, jay kunak na gatang mo iti bagas. Ay, iso tinanggag ko ngayong bagam. Bagas ti kunak agatangong san alod. Naglawag a bagas. Ay, awanin na. Pinaglod ko na iti kwarta. Anya nga ngarot ti kanan ta ita. Ay, oray santa namangan. Basta dalod ka. May metaytan. Malakpalawa ka. Napatpatag tilog kang kangam kay kanan ta. Mas dawak pa in may naglod ni Kabadong. Ay namare, bagas jay kunak nga umay nagatangon. Kuna kunkad. Yak mo ano nalipatan na. Kano iso ti makaibos iti lakok alod. Kastaya. Adan samot katiksmate na. Kasta ti panunot mo, maray. Basta makita ka agsilsilpon. Ay nawon maray, uray aday jay balay may, agsilsilpon latat aramidun na. Apay, saan ka makadlaw? Makadlawa ang arudan. Kasano no makabirok iti pangisukatan na ka? Ay, wun nga raw. Obeng, kan mas napinpintas ngamsi ka. Ay, saus! Di nararamidan day ta. Iso nga itapay laeng, nasken ayadayom iti dayta silpon. Anya nga taaya ti aramida. Ada maangot mo? Adamot makmaksan. Ngayon, di samot lut-lutwam iti balayaw ngayon na pawi. Ay, saus! Ungag paisaw! Kunakin ni badong abantayan na, diyan sangkaw. Ay, awanan
Amang ano nagsil-cellphone latan, ti aramiden na. Badong! Ay nanaksutan day talulutom! Badong! Na, awan mo dito. Napananangata. Wait, lab. I love you, lab. Na, labmat timang mangag kung ay bagbagana. Awan, lab. Wine. Sige, bye. Miss you, lab. Badong! Umasidag ka man dito. Ay, tinawagak lang ni kumparing Enteng. At nagtungtungan, Mike. Ni Kapitan jay kinasaritam. Katun, Mike. Nay, apa nagsabat man ng dagita kiday, man. Ni Kapitan, awagam itilab. Lab. At ayamit imbagat. Kano naglawag anangag ko puro kalab. Ay misyo ko nampay. Ay, awan timbagbaga kakasta. Nag-I love you ka pa'y kang kwana. Ay, agtal na ka, Mike. Saan ni Kapitan tinawagan man niya? Ni Kapitan nga raw. Babae jay inawagam. Sa bali lang di pa nagdanggag mau. Ay, agtal na ka, Mike. Ha? Mapukaw ko madata cellphone mo. Ay, saan matakasta? Pati cellphone, meron rumun, ma. Day tati paggasgastusam. Imbes ati kasapulan dito'y balay. Imbes ang mapanagbangkag day taaba daw. At damot ti kasirok ti bayamas nga agsil-cellphone. Ay, ilamlam mga nangarod ni tuyang na, Maray. Ha? Kasta ka de, Maray. Kita nakasangger di tadakkel abataw di arado na. Ne, aywan anya. Katjainwang na nakapagaw di tapoon ti bayabas. No kasta, mapan kuma ijay bangkag na. Ay, adda kalukuan nga aramiden na dayta, Maray. Nay, tauray lang katakatawa, Maray. Awan nga min signal iji bangkag kat. Ay, dayta katirigat na. No saan ang makontrol ti may sa tao, ti ag-cellphone. Aray! Apay, paray. Ay, nakadumog ka mailatan di ta cellphone, mau. Why, tanda katitiks ko, paray. Na, tadinak pa'y kitaan. Apay, kumakitaan ka pailangay, paray. Kita mukma si katayta. No sa balingay, nungay kalaban. Ay, di nakman disturbon, paray. Panawan nak dito yan. Mabisinin tinuang mau, ngayon pagod mo iti sirok ti bayabas. Itay pa'y nga agri-riray. Nagmirinda itayan, paray. Saan aya mapan ka iji bangkag, mau? Ay, madamdaman ton, paray. Naata itantan mo. Ay, ungtan na ka manin ni Marituyak, ay. Ay, padasin na. Takmay. Ay na. Ay, sus, una umpay nga minti trabaho pa. Saka agsilpon. Mamiss ko nga ron di balasang akatitiks ko, paray. Ha! Ay, ada ka text mo balasang. Ada. Nay, di mo ibagbagakin nito yan ko, paray. Taka siya, amang ilibliba. Maray, o may kumanigatangan ni Badong ko itinaimas asidaan na. Nagswerten, day jay abadog mo, tay gatangan pa itinaimas asidaon na. Kasi nga main amapan ang bangbangkag. Kastaya. Kas kumaitangal daw, nagsapangay nala na di arado na kanwang na. Napaanan ijay bangkag may, uray saan pa'y anamigat. Agasam day ta sakripisyo na, Maray. Kaano nakita mi ni Badong Mau? Una, talimabas dito'y tirsinam anapan ijay bangkag may. Nakita mi ken ni Mari Milyang anang katugaw ijay sirok ti bayabas. Ayan na, Maray. Dayjay ngayo. Aging gayta, adda pay laeng dita. Ha? Nakatugaw ngagkat-katawa. Itay payla siguro ama bisin jay nuang na. Ngamawan matrod dita ayan na. Ay, tisalbag abadungan. Nanay papanam nga ya. Ay kunam nga igatangam ni Badong mo itinaimas sa sidaon na. Ay, saanan, Maray? Diyak igatangan nun. Ditakan. Isos. Guluman daytoy anabatan. With love. Love na love kamit talaga. Bahang! Ka na yan. Ay, sus. Apayaya. Kunak man no napan kay jay bangkag. Ay, mapanak pa ilangan ko, ma. Tuyang. Ang cellphone ka man. Ay, agin inanak lang. Tapay ko mga ginanaka. Nakabanugam. Kwa. Altawan! Anya tinaramid mo.
Kan asino manenday ta kasarsaritam di ta cellphone mo? Puro lab te bagbagam, Ha? Ay, ni kumpare nga Inteng. Lab! Lab mo ni Kapitan! Kaano kay alab mo ni Kapitan, Kay, problema ni nanatuyang ni Tata ba daw? Tadyay lang nga nagsilsilpon ter aramidan na. Nakitak nga rod ni pare Badong nga agsilsil paon. Saan na kano na may baon? Adda kanu tiksmit ni pare Badong abalasang. Ha? Imbaga na day takan ka? Kitno inamin na kanya. Ay, makadanon da ito ikininanatuyang. Ay. Kamagando aga pa da Kantap no malabdan ni nanatuyang ti aramidan ni Tata ba daw? No siyak. Ay usarek lang ti silpon ko no kasapulak. Isungarod nga da kinianti ti silpon mau. No adda umawag. Ala kini antim adagaos tasong batak Mayat day tanggail. Tapno awan ti riray. Dang kanta. Dayon. Uye! Isardang mo mampay lang dito pa nagkanta. Dayon. Apay ay alakdan na kat naragsakak nga rod itangal daw. Isardang mau, tadanggam da ito ibagaking ka. Kariring mo pa'y lang. Di ka pa'y nagmulumog at dan ibagam. Mangantayin ton madamdama. Dang wan kanta. Ayan na, cellphone ka. Na yun. Yan. Ay. Ayan na, cellphone ka. Anya jebir-biro kam? Cellphone ko kunak. Ay diya ka mo Apay biro kam kanya. Mapukpukaw mo tayong. Awan ijay pandag tipungan mau. Awan. Indayunan kantaw. Ituloy na kakanta. Ilamang punsamay. Nambarak ko mamang ilamang data silpon mau. Apay nga rin kagkanta-kanta ka. Akasla mo layaw awan. Apay adilawam ti panagkanta ka. Naragsakak nga raw itangal daw. Kita manday ta. Naragsak ka. Dang wan kantaw. Naragsakak. Ngam di na kaya't asawan nga ilamang kaw di cellphone mau. Nay. Tultulodan kanta. Ayan na kayo nga tayo cellphone ko. Apay, kabadong, umay ka manen agload. Ado tilod ko ita. Kasano nga paludak mare. Kit mapukpukaw di cellphone ka. Kasano po kaw ti cellphone mo? Ay, diyak nga rin mo mare. Ka nakariingat. Kit awan mo time. Ang mga nuin lamang ani marituyang. Saan mo't ka now? Iso nga'y mayak dito tersinan. Tama nga nabatik dito idikalman. Aywan. May ka nagload dito tersi na kidikalman. Ngam, awan mo't nabati masilpon. Ay, awan na ya. Awan. Ay, panunutag man na nalaing no nakaibat chat di cellphone ko, mare. Mapukpukaw ka no, mo't di cellphone ni Badong mo marituyang. Wan nga rod maray. Inlamang mau. Saan? Apay ko mga ilamang kaw. Naragsak ka? Tawanan cellphone ni Badong mau? Awanan ti ka-textmate na. Ay katwan amaray. Naragsaka. Ay, si Kansa mo tinangilamang maray. Saan asyak maray? Ay kat, kasano nga rod, anapokaw di cellphone na. Diya ka mo akin kwa na. Bayamon na. Nasaya at mutkit din no napukaw na di cellphone na. Tapno amunakan at tulungan. Again bibiro kak mulat ha. Tapno awan may bagbagana. Birbiro kam jay cellphone mo. Ay, huwin pare. Napukaw. Ang mga nunalipatam lang iti nang idulinam. Diyak nga rin malaki pare. Lagi pamunay Way, laglagi pag pare. Day tatirigat na medyo lumakay da tao. Ta manang lilipat mo time. Aha! Malagip kun pare. Nasaya at malagip mo. Binulod mo kay. Siya. Yay, apay kumaabuludak ti cellphone mo. Huwin pare, binulod mo. Ay, di nakpapabasaw lain ta, jak binulbulod ti cellphone mo. Kasla binulod mo sa. Itaman day ta. Saan ka pa'y asigurado? Ta sa kunkunam. No saan mo binulod? Impadulin ko king ka.
Tila ibagbagam, mate. No kaste, saan ko ngayon padulin king ka, paray? Saan? Tila ibagbagam. Dahil tinalawag, paray. Awan tim padulin mo kanya ka. Pulos! Apay, mapupukaw di cellphone mo, pare ba daw? Wen Marimilya, iso ti birbirukat. Ay, saan mo abirukon dito, Ruar? Ang mga nodalaan mo't ija unag tibalayaw. Saan nga taasi ka tinakapidot? Marimilya? Anya asyak, apay kumaamapidot kaw. Nakita ka kay tamagmag na idikalman. Wen, tanagapuak di tatersina ni Marikwanang. Idinagawid isumag ti panakakitam kanyak amagmag na. Ngam awan tinapidot mo. Amangan nga minun na tinag dito bulsa kay. Ay, awan napidot kaw, pare ba daw? Kano adaman mapidot kaw, sigurado nga isublikan ka. Di pampanunutay, idinapidot mo. Hinted mo kiniparinteng, tanasabat mo kang araw. Na, unay mo't day tapanunot mo, pare ba daw? No adaman napidot kaw, isublikan ka. Apay kumangay, nga itad ko ni Kapitan. Kumpurmi mo ti pabasulan ni tata ba nga nangala iti silpon na? Pabasulan na tupay. Uray siya nga raw. Imbaga na nga mga napidot ko kanaw. Pabasulan na amin at taon. Amin na masabat na, pabasulan na. Tiyamok hindi ka natinag na iti kalsada kat sa bali tinakapidaw. Nga ta. Nasayat pa. Tapno saan dan nga apa ka ni Marituyang. Kasimot ni Marituyang. Inal daw nga agungungay. Gapo iti kasi cellphone ni pare ba daw. Anya tigatangam ka ba dong? Bagas maray. Bagas itan tigatangam, saanin allowed? Saanin maray, tawan di cellphone ko. Ay ka nasayat mo't takanin nyo itan tigatangam. Talaga ka di asaan ko ang nabati dito'y tersinam, di cellphone ko, maray. Ay makaungot akong no kasta. Ay, saan ko naklangaro daun? Ay, saan ka makaungit, maray? Damdamagag laing, mate. Mano akilo a bagas tigatangam. Tuyan. At tuyan, di bagas ngayong pagatang mo. Kunak nulod man nun, ti ginatang mo. Talaga ka day, asaan mo nga ilambang di cellphone ko? Kayat mo, tamakaungatakan ka. Ha? Agkaraulit mo ngayon lamang ko di cellphone mo. Anya ngay kumatibibiyang ko ta cellphone mo. Kayat mo ti pang aura. Ay, saan atuyan? Si Kaki di, mate. Nagdamdamag laing, mate. Ala, ingka agaraw, darasaw. Wine, mapanakaw. Ay, unay kamot ngaminin, tatabadong. Tanalipata mo, tagtrabaho, gapo iti cellphone mo. Ala, ano sam tiyawan cellphone na? Ala, sigay! Didan, tinagdipusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan